ngaihsun keng, kham le ngun lunggulh keng. Vantung gam ciam masa ning, tu huang sung lut nuam ing. Vantung gam laipi sungah, a kitenna sungah, a kigelh hiam keimah mi. Jesu aw hong gen in, kamciamtehna sungah, nuntakna lai sungah, vantung gam hun theihna gelh hiam ka min. Tun gei-a seh bangin ka mawhna tam hangin, Topa aw nong tanna si kei a ding kicing hi. Na thuciamtehna laipi mual thei lo ding tang hi. Na mawhsi bangsan hangin, paksak ning vuk bangin, kamciamtehna sungah, nuntakna lai sungah, vantung a tun thei nangin, a kigelh hiam ka min. Innpite tang mahmah, mahmah, vangliatna ngah a mite a puansilh uh a te, tua a phate siasak ding bangmah tum thei lo ding. Vantung mite cinna ah ka om ding hi keimah, ka om ding hi keimah. Kamciamtehna sungah, nuntakna sungah, vantung ka tun thei nangin, a kigelh hiam ka min. Vantung i tun theih nadingin ah i min a kigelh takpi ding hiam? Tua lah a thei lo i om hia guai? Kei zong bel thei mialmial bek. Inah Tedim labu pawlkhat a kisa lo om ahih cianga i mangngilh khak leh cia, Pasian phatna i zat nop man hi guai. A zomin ah Ka thei hi kei hong tanpa hi. Khol pak dia. Lamal kibang lo maw le? 143 maw le? 146 maw? 146. mah mate. Sorry guai. Ka thei hi, kei hong tanpa hing hi. Leitungah hong pai kik ding hi. Ka thei hi, kei hong tanpa hing hi. Leitungah hong pai kik ding hi. Ka thei hi, nuntakna kei hong pia hehpihna vang a khut sung om. Ka thei, ka thei, To Jesu hing hi. Leitungah hong pai kik ding hi. Ka thei, ka thei, nuntakna hong pia hehpihna vang a khut sung om. Ka thei hi, hong thuciam pek ngei kei a gensa thu bei ngei lo ding. A gilo sihna pan ka suakta mah mu ding. Nong ciangin na ka thei, ka thei, To Jesu hi. Leitungah hong pai kik ding hi. Ka thei, ka thei, nuntakna hong pia hehpihna vang a khut sung om. Ka thei hi, ka om nang mun bawl khol a omna peuh kei zong om ding. A lamdang aman kei hong kem hi, kei a dingin hong pai kik ding. Ka thei, ka thei, To Jesu hing hi. Leitungah hong pai kik ding hi. Ka thei, ka thei, nuntakna hong pia hehpihna vang a khut sung om. Theme song. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin hong pai ung. Sabbath sam thu manpha sinna sang, lungdam in kong hong neihna ding sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang thu manpha, sinna sang lungdam ding kong pai un, Topa na thute sin dingin. Hun a nang nei ding. Aw vanglian ka biak Topa aw, lungdam ung, nangman na thuphate nong sangsak a, Sabbath nite nuamtakin nong zatsak man lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. A masa in Topa aw, kong paipih uh ka mawhna khialhna khempeuhte mawhna teng pia masa ngiat ta in. Damlote damna hong piaksak in Topa aw, hih hun sung a kipatna laizang a tawpna dong Topa aw, min phatna dingte ahi zongin hanthotna dingte ahi zong a tuamtuamte ah nangmah in na Kha Siangtho in nong ompih ngiat ding uh tin ka Topa Jesu min suang kong ngen uh hi, biak ka Topa Pasian aw. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung i sep i bawlnate ah Topa in hong kemin tuni a Sabbath ni siangtho ei teng bang in zat theih nadinga hun pha hong pia ahih manin lungdam hang. Tuni i lungngaih khop ding Lai Siangtho simna hong nei ning. Koi ah kimu thei hiam cih leh Hebrew a lian 4 a neu 12. Bang hang hiam cih leh Pasian thu in nungta in vanglian a, lang nih a hiam namsau khat peuh sangin a hiam zaw hi. Lungsim le kha, guh le tang le guhngekte dong pailetin khentel a, lungsim ngaihsutna le tupna ngimnate zong a theitel hi. I simkhiat Topa kammal a za a ngai mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen. Tuna mission ni hong gensak dingin ah Tang Sangpi a sam hi ni. Zingsang pha na vek un. Tuni April 25 ni Sabbath ni i gamdang tangthu zak dingin thulu pen hi leh, A lauhuai ganhingte a cih hi in ah, a genpa pen Diodeni DRC pan hi. Gensuk pah ning ei. Diodeni in Pasian a dingin lawptakin nasem khat ahi. Ama nasep pen ahih leh university tuamtuam ah pai kawikawi in ah, Pasian thu a genna a nei hi. Tua bangin a painate ah lawhcing mahmah hi. Ahi zongin kum 68 a cin ciangin Seventh Day Adventist thu zui mi laibu zuak khat in a inn ah laibu zuakin hong pai hi. Hih laibu zuakpa in, ka biakinn vuah Pasian thugenna om hi, hong kikhawm in ci-in a zawn hi. Diodeni in a zi zong hong kikhawmpih a pai hi. A muh ngei nai lo lim tuamtuamte, sapi limte a mu thei uh hi. A nupa un lamdang sa mahmah uh hi. Hih limte in bang hi peuhmah hiam ci-in a nupa un a lungmang mahmah uh hi. Sapi lim tuamtuamte a muh ciangin a zi a laudan a pulak hi. Tua bang limte ka mu ngei kei uh hi ci-in a pulak uh hi. Tua ahih manin Seventh Day Adventist pawlpi gen thute in a man taktak mah hi ding hiam ci-in a ngaihsun uh hi. Hong khem uh hi mai ding hi ci-in a nupa un a lungngai-in kikumkhawm uh hi. Kikhopna pan ciah dingin kithawi uh ciangin Diodene in a zi tungah lau kei in ci-in a gen hi. Thugenna tawmvei keiman hong ngai lai ning ci-in tawmvei tu lai-in a zi tawh tawlkhat khit ciangin a ciah hi. Tua bang nitak khat khit nitak khat thu ngai dingin hong kikhawm uh hi. Diodene in tua thute a lim ngaih mahmah hi. Thugen siapa in Daniel le Mangmuhna bu sungah limcingnate a muh ganhingte in bang deihna hi ding hiam cih a thei zo kei hi. Amah in Pasian thugen in a awm zawh kum tampi cing khin hi. Ahi zongin Daniel le Mangmuhna thu thubulphuh pulak thute a tel thei mahmah kei hi. Ahi zongin Pasian a theihtelna tawntungin a nunzia kikhelna a mu thei hi. Luke a lian 24 a neu 1 a sim ciangin nunzia kikhelna a mu thei hi. Tu-in nipi kal sungah ni masa penin zingsang tungin cih thu a mu hi. Diogenes in ama ngaihsutna ah ni masa pen in Monday ni hi ding hi ci-in a ngaihsun hi. Tua hi-in Pasian thukham a zuih mah hi ci-in a kingaihsun hi. Ahi hangin Paikhiatna 20 a neu 8 le pan 10 kikalin a pulak mah bangin Sabbath ni a siangtho a zat ding phawk in, ni guk sung note na sem dingin ding uh a, ni sagih ni-in note Pasian Sabbath ni hi. Tua ni-in note in bangmah na sem kei ding uh hi. Tua kipanin Monday ni hi loin Sunday ni-in ni masa pen ahih lam theihna a ngah hi. Tua ni a kipanin Saturday ni Sabbath hi cih upna nei-in Sabbath ni hong tun ciangin a tawlnga hi. Thugenpa in tuiphum nuam khempeuh in min kikaikhawm a theih. Diogenes zong Sabbath ni tawlnga dingin a khensatna a nei thei pah hi. Nidangin tui kiphum ngei khin a, ahi zongin Adventist, Seventh Day Adventist pawlpi thupuak thuman a theih kipanin hih thuman sungah a nungta nuam hi. Seventh Day Adventist pawlpi a tui kiphum dingin a khensat hi. Tua Pasian thugenna ah nitak khat khit nitak khat thungai dingin va pai hi. Pasian thugenna tawh, Pasian thugenna kizawh khit ciangin Diogenes in tui kiphum dingin a min a va ap hi. A theih thute a zi tungah zong pulakin a hawmsawn hi. A zi in Sabbath thuman a sang thei hi. A nupa un tui kiphum uh hi. Diogenes in a innkuanpihte tungah Sabbath thuman a pulak hi. A tate a tute zong tui kiphum ciat uh hi. Tu-in Diogenes in Topa a dingin lawpna lianpi a nei hi. A nasep university ah a pai kawikawinate ah zong Sabbath thuman a gen kawikawi hi. A kimu peuhpeuh tungah Sabbath thuman gen loin a om thei kei hi. Tua bangin a genna hangin mi 20 bangin tui kiphum uh hi. Congo gam ahi Africa sungah a gol penpen gam khat in kiciamteh hi. Diogenes a omna pawlpi in Kinshasa khua a om Adventist Clinic tawh kizom nei hi. Tu quarter Sabbath School 13na sumpi in Kinshasa khua a zato puah nadingin kipuak ding hi. Tua teng hi, lungdam. Kician tak le kitel taka mission ni hong gensak ahi Tang Sangpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sumpi donna lamah pai ni, sumpi hong donsak dingin ah Lia Nuampi le Lia Siannu hong donsak hen la, sumpi don sung Pasian min phatna hong neisak dingin ah Siamah San Man in neisak hen la, sumpite le gamdang a ding thungetsakna Tang Sangpi in neisak suak le maw. Lamsing Topa cih tawh Pasian min phatna nei ning. ka dawn theihna. Nang hang hi Topa, nangmah hang bek hi. Khamsing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Zatna ka tuah khak khempeuhte, nangma muhna a sia khat bek om kei. Topa aw, nangma mu bang hong musak hong telsak in. Na zia na tong hong tel semsem nuam ing. Nuamsing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Nuamsing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Phat ding na kilawm bel hi. I phat Topa minthanna ngah hen. Sumbite ap ni. Topa aw, nangman na Sabbath ni zingsang thuphate ngahsak nuam hen ka lawm hi. Topa, nangman na mai-ah sum pawlkhatte zong a kizat a kizeknate ah Topa, nangma minthanna i theihna dingin Topa, nangma tawh kithei nai lote a kithei semsemna le a theisate zong a kinai semsemna i theihna dingin kong ngen hi. Topa, Kinshasa gam a mite na lawh a noptuam theihna dingin zong kong ap hi. Topa, nangman hih dang a ka sumte a kempa zong Topa na cing na kepsak inla ci-in Jesu min suan thu kong ngen kong ap hi Topa Pasian aw. Aw, hoih mahmah tawh Pasian min phatna hong neihsak ahi Siamah San Man tung hi ta leh sumpi donna, sumpite apna hong neihsakte tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah tan kikhenna hun hisak ning in, naupangte amau i ngeina ciat in, uliante hi leh Sia Thang Pu in makaihsak leh. Hello, hello. Happy Sabbath. I vekpi in i ding pak dia guai. Bang hi tam bel thei nai lo maw. Ina i vekpi in i ding pak dia. I vekpi in dingsak pak vo maw. Tuni pen mate lesson hun, i lesson hun pen i thulu pen Lai Siangtho tawh kisai hi manin ah mate nakpi takin a thupi thu ahih manin ah, hun amna tomno khat ki-apna, Kha Siangtho sepna nei masa ni maw. Vantung bek Topa Pasian, tuni-in ah nangma kiang pan a hong pai kote in gupkhiatna ka ngah theih nading uh leh nangma thu sungah thuk takin a ka nuntak theih nading un ah nangma thubu sin ding hi ung. Nangma Kha Siangtho in hong makaihna, na vantung mite in hong kithuahpih in hong makaih ngiat in, telsiamna, telzawhna thuphate nangman hong pia in. Ka lungsim uh zong nangma thuman a tel dingin ah, a ready a kiging dingin ah nangma mimal kim hong lawng inla thupha hong pia in. Topa Jesu min suangin hehpihna ngenin kong ki-ap hi ing, sa in vantung bek Topa Pasian aw. Amen. Okay, na tu na kivo, na tu na kivo man nai lo. I din vet mate, nuam ding ahi teh, a mai ah hiah ang dimsuksak veu bua maw. Na no a ding vet na ciang bua maw, na din uh lak lo kha le hiah. A mai ah ang dimsuksak uh no hiah, a nung lam ah teh, hehpihna tawh. Ang paisuksak vo le guai. No dingsa vet na tut kik uh sang maw hiah, a mai lam ang tusuk vo hiah. Hong paisuk vo hiah, lawmte bel lem hi lam bel lem lel maw hiah, gual khat ta khawng maw hiah, themci khat kigamla luai cia maw. Hong paisak vo le a nunga teng, a nunga hau khek le a lawm teng zong maw hiah. Hong paisuksak pak vo le guai. No, nungak hiah, siama saman teng zong hiah hong tusuksak vo maw hiah, mai deuh ah. Hiah maw hiah, hiah, hai. Hiah, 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 tusuk vo le. No teng zong paisak lai ve vo, guys. Paisak vo, no zong. Paisak vo hiam ai ah. Kigamla thei lua maw de. Okay, nakpi tak lungdam ei le na tusak vo le maw. Hehpihna tawh innkuan nih tungsiah ci ni maw. Hih lesson hun sungah innkuan nih tungsiah a tuten khun lapsak pak ve vo. Nih tungsiah a tuten. Okay. Tuang bawi, nang amau tawh om khawm maw? Amau tawh om khawm maw? Oh, no om khawm maw khan khat ah? Om khawm. Okay. Nakpi tak lungdam ei le. In. Dotna khan dong pak ning maw. In. Bawhpi dong ding nei bawhpi. Ina, zingsang na thawh a maw, zingsang na thawh a nang thu ngen. Khangno tawh khit ciang ina, na nu tawh na kiho masak penpen kammal nong gen thei pak dia. Tuni, tu zingsang. Happy Sabbath. Oh, happy Sabbath. Okay. Aman e le. Okay. A lawm si nui ve. Okay, lungdam ei le. I lesson en pak ni maw, i lesson ah. Tuni i lesson pen lesson lina hi na, Lai Siangtho mapanna maw, Lai Siangtho mapanna tawh kisai hi na. Hebru a lian 4 a neu 12na, Hebru a lian 4 a neu 12na maw. Lai Siangtho pua i om a leh net khopsak un la, ken khat bek sim masa ning maw. Bang hang hiam cih leh Pasian thu in nungta in vanglian a, lang nih a hiam namsau khatpeuh sangin a hiam zaw hi. Lungsim le kha, guh le tang le guh ngekte dong pailatin khentel sinsen a, lungsim ngaihsutna le tupna ngimnate zong a theitel sinsen hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal khat ciat tan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho munah en kik lehang mate, bang hang hiam cih leh Pasian thu in, Lai Siangtho in ah bang ci ahi? Nungta mate, nungta in ah vanglian. A nungta bek hi lo mate, in ah a vanglian Pasian thu hi cih tua a kikum ding hi hang ei. Tua leh hih tengah den ciang dotna paisuk ni maw. Hih Pasian kammal Lai Siangtho bu hong piankhiat nadingin ah, ci ni maw, hong piankhiat nading cih ciangin ah Pasian in bel a kamsangte tungtawnin ah hopihna, humopihna tua tungtawn panin hong piangkhia hi zongin ah pau nam tuamtuam le nam tuamtuam a hong pian theih nadingin ah mi pawlkhat in ah pen a nuntakna uh na bei lawh hi. Hehpihna tawh media te nong suaksak thei pak uh diah. In ah amaute in ah mate, Satan in bangzah ta in a do hiam, mate, Satan in a hih Lai Siangtho, Pasian Lai Siangtho bu pen bangzah ta in do in a, mate, a kizelh thang ding deih lo lua mahmah ahih manin a, nuntakna a bei, amaute lungkiat theih nading ci ni maw, a kizelh loh nading in a, a khaktan theih tawp zah in a khaktan in a, nuntakna a bei lawh le bawlsiatna a thuak lawh mi in om hi maw. In tua leh hih tengah na ngaihsun un la, mate, khat ah, tu laitakin ah na inn ah, ahih kei leh tu laitakin ah na Lai Siangtho pen koi mun ah, na Lai Siangtho in ah koi mun ah mun lai hiam? Na busy sungah om maw? Ahih kei leh nang koi tengah koih maw? In ah na Lai Siangtho mun koi tengah om hiam cih tua na kingaihsutsak un maw? In, Pasian kammal in nungta in vanglian hi ci. Pasian in ah nang hong thapiak nading le na nuntakna hong khel nading, hong makaih ding lametna hong pia dingin ah hong sam gige hi ci maw. Khatna bangci, Pasian kammal in ah nungta in ah Pasian in nang pen hanthotna tha hong pia ding, mate. Ok. Hih hi lo pen, WhatsApp ah pen ahi zaw tam maw? WhatsApp ah, ka WhatsApp ah pen biakinn ah pen na sat lo cin. In ah Pasian in nang tha hong pia ding ci maw, hong hanthawn ding, na lungkiat ciang, na lungkham ciang tha hong pia ding maw. In ah tua khit ciangin ah hong khel ding, na nuntakna pen hong khel ding. Tua khit ciangin ah na masuan ah hong makaih ding, lametna hong pia ding, mate. In ah tua dingin ah Pasian in ah hong sam gige hi ci. Pasian in ah amah tawh kinai theih nadingin ei hong sapna tangthu ciaptehna hi ci. In ah hih teng hi maw, den ah Pasian in ah, Satan in ah a Lai Siangtho, mate, i theih nadingin ah bawlsiatna a thuak a, sihna a thuak a mi pawlkhat amaute hi maw. In ah amaute in ah, amaute i hanciamna le amaute i nasepna hangin ah Lai Siangtho tampi tak eite zat theih dingah hong piang thei hi cih tua bahututa dingin ah ci lo maw, pawlkhat in ah a thei nuamte dingin ah. Kei tua le hih tengah Sabbath ni nitak sinna pai lehang, hih Lai Siangtho bu in ah nang hong khel nai hiam cih dotna sangin ah na ngaihsutsak vo le maw. Hih Lai Siangtho bu in ah na nuntakna hong khel nai hiam cih sangin ah, hih Lai Siangtho bu in ah na nuntakna hong khel zah dong dingin na sim nai hiam? Mate, in ah hih Lai Siangtho bu, mate, Pasian Lai Siangtho bu pen na nuntakna sungah na hong sem khop dingin ah na sim nai hiam? I telsiam hiam? Telsiam hang, mate. In ah Lai Siangtho bu in ah nang hong khel ding sangin ah, Lai Siangtho bu in ah nang hong khel nadingin ah na sim nai hiam? Nungah laibu, nungah lesson bu ka zuak ah lawmte pawlkhat in ah, ken lesson deidai nge hong ci e. Lesson kisam keng hong ci e. I lesson bek i sim kei a leh, i pawlpi bupa hai mang ding ka cih dan a maw. In ah Pasian in ah hong hopih nangin ah a lam tuamtuam zangin ah, mate, in ah amah i lampi a khaktan nuam, mate, dawimangpa i nasepna khempeuh khaktan a Pasian in ah mite hong zangin ah, hih bangin ah Pasian kammal a thei thei hi hang cih tua Sabbath ni nitak ci ni maw. Sabbath ni nitak sinna ciapteh dingin ah, a masa in ah, hih laibu, Lai Siangtho bu in ah, mate, nang hong khel zah dong dingin ah na sim nai hiam? Na lungsim sungah, mate, nang hong lawng zah dong ding le hong puahpha zah dong dingin ah Lai Siangtho bu na sim nai hiam cih tua a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Sunday ni sinna pai pah lehang, Sunday ni sinna ah a hat penpen gal hiam ci leh. Ok, a hat penpen gal hiam ci hih tengah, Lai Siangtho in ah Satan i lungsim puak zia, Lai Siangtho in ah Satan i lungsim puak zia hong lakkhia ahih manin ah, Satan in ah hih Lai Siangtho pen nakpi takin ah i sim ding hong khaktan in ah amah i galdo lian pen hi ci maw. Tua leh hih tengah Satan in ah a gal hiam hat pen, a hat penpen gal hiam cihna tawh kisai in ah en lehang. Khatna na ciamtehsak ziau un maw. Khatna, a hat penpen gal hiam, a hat penpen, dawimangpa i do nadingin ah a gal hiam, a lian penpen in ah Pasian tawh, Pasian le ama thu tawh kikholhkhopna. Mate, telang mate, in ah dawimangpa i hong dona gal hiam maw, i gal hiam dingin ah khatna Pasian thu, Pasian le ama thu tawh kikholhkhopna hi ci. Khatna tua Pasian thu le, Pasian le ama thu tawh kikholhkhopna in ah khatna Lai Siangtho simna, nihna bang hi ding? Thungetna. Khat om lai, kong gen nuam lai. Pasian min phatna mate, lasakna maw, Pasian min phatna. Tua khit ciangin ah kiniamkhiatna mate, kiniamkhiatna. Tua teng pen dawimangpa galdo nadingin ah a muanhuai penpen, a hat penpen galhiam hi ci. Dinai gensa mah bangin ah dawimangpa i gamtatna teng Lai Siangtho in hong pulakkhia ahih manin ah bangci, Satan in ah Lai Siangtho sim nuam lungsim pen bangci, manlahsak in ah, thadahna lungsim le tawlna mate, lunghianna lungsim guan hi ci. Efesa a lian 6 a neu 17, 18nate a en lehang, thungetna, Lai Siangtho simna le kiniamkhiatna pen Satan dona dingin ah mihing zat theih galhiam hoih pen hi ci maw. In ah Hebru a lian 4 a neu 12 Lai Siangtho simna en lehang, amah zong thungetna le Lai Siangtho sim khawl theih nading a hanciam hi ci. Dawimangpa in ah hih Lai Siangtho le dena i gen teng ci ni maw, thungetna, Lai Siangtho simna le kiniamkhiatna lungsim i neih theih nadingin ah dawimangpa i hanciam penpen hi ci. Johan a lian 11 a neu 41 panin ah 44nate a en lehang, Mate a lian 4 a neu 1 panin ah 11nate cihte a en lehang, misi zong thosak in ah gualzawhna tha zong hong pia hi ci maw. In ah hih Lai Siangtho i sim loh tak ciangin ah maw, Lai Siangtho i sim loh tak ciangin ah mihing lungsim ah bangci hiam cih leh, in ah bangci, itna kiam in ah mate, nidang in ah a neih ngei loh ci ni maw. In ah thangpaihna a kipan in ah, innkuan sungah khat le khat kizopna a kipan in ah, kizopna khat pohpoh ah thanem in ah kipawlna hi ta leh, lawmte tawh kizopna hi la pen i lungsim, i pumpi mahmah ci ni maw, i mihing nuntakna limlim zong pen thanem in ah, damdam in ah mihing pen kikiam semsem hi ci in ah hong hilh hi. Hih tengah a hat penpen galhiam i nuntakna sungah mate, in ah a hat penpen galhiam in ah a masa pen in a theih dingin ah Pasian le ama thu tawh hun lakhawm in ah mate kikholhkhopna hi. Tua Pasian tawh, Pasian le ama thu ah kikholhkhopna, hun lakhopna in ah lasakna, thungetna, Lai Siangtho simna le kiniamkhiatna hi cih tua kigen nuam hang e. Le Sunday ni sinna tawh kisai gen bei na pom dia. Kala a lian 3 a neu 22 panin a 23na en lehang, i Topa itna pen bei ngei lo, kiam ngei lo mate. In ah mihing i hihna panin ah i thanem hun a om hi hangin ah Pasian in ah Lai Siangtho sim ding le thu ngen ding, ama min phat ding, kiniamkhiat ding in ah eite pen hong sam den hi cih tua zong kigen beh nuam lai hang. Hih tengah Ellen G. White i laigelhna ci ni maw? Kidona Lianpi laimai 593nate a zong en lehang mate, dena i gensa mah bangin ah Pasian thukham a kikin bawl loh manin ah bangci, leitung ki-uk ziate zong maw, leitung ki-uk ziate zong kikin lo in ah, innsung kimakaih zia zong kikin lo hi ci-in ah kamsang nu in ah na gen beh lai hi. Sunday ni sinna gen beh na pom dia. Om kei a le Monday ni sinna paito ni maw. In ah Lai Siangtho a thuneihna ci leh, Timote nihna a lian 3 a neu 15 panin ah 17na en lehang, hotkhiatna, Jesu i upna hangin ah hotkhiatna ngah nadingin ah lampi a hong hilh Lai Siangtho hi na ci maw. A neu 17na, Lai Siangtho bu pen Pasian lamlahna tawh a kipia mate, in ah a khialte tai nading, lamman hilh nading mate in ah tua bangin ah hong gen hi. Lai Siangtho pen ei nuntakna lam, ei nuntakna sungah mate lam hong lak ding mate, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ding hi ding hi ci mate. In ah Lai Siangtho in ah bang ci, na nuntakna sungah nang pen mate lam hong lak ding meivak bangin ah zang ding. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho pen nang i ngaihsutna nuai-ah koih kei in ci mate. Lai Siangtho thuneihna pen bang ci, ei i ngaihsutna nuai-ah koih lo ding. Aina, kei tua le hih ei i ngaihsutna, Lai Siangtho pen ei i lungsim ngaihsutna nuai-ah koih cih ciangin ah bang dan ahi tam? Sim ding awlmawh lo. Lai Siangtho pen ei theihna nuai, ei ngaihsutna nuai-ah koih cih ciangin ah khatna sim ding awlmawh lo maw? Ci a hiah Pa Mung in a dang gen beh nop om lai dia? Lai Siangtho sang ei kipilsak zaw, Lai Siangtho pen ei deih dan a kai mate. Kei nupi pawl leh Lai Siangtho pen ei theihna nuai-ah koih i cih tak ciangin ah, hiah Sia Tuang in ah kipilsak. Tua khit ciangin ah Pa Mung in ah Lai Siangtho pen, bang hi pek a le Pa Mung nang gen pen awlmawh lo mate. Ei sim ngei lo, sim thadahsak mahmah hi ci. A dang gen pen na pom lai dia? In ah, khatna bang ci, den a gen sang mah bangin ah Lai Siangtho pen ei theih, ei ngaihsutna nuai koih cih tak ciangin ah bang ci, hoih a sakna teng sim ziau mate. Ama i nuntakna a la kha teng sim ziau, thupi a sak teng la ziau cih khawng mate. In ah tua danin ah Lai Siangtho la ziau cih khawng maw? Tua khit ciangin ah bang om lai? Hih tengah bang ci hiam cih leh, tua bangin ah Lai Siangtho mun khat deih in ah mate. Ahi zongin ah Lai Siangtho pen amah i deih dan khat a kai zo in ah, tua danin lak zo a Lai Siangtho simna in ah bang ci hiam cih leh, khalam nuntakna thanem kipatna lampi khat hi ci maw? In ah, Lai Siangtho i tel nop a le pen bang, a tang buppi, a mai buppi pen i sim kul, i theih kul mate. In ah tua bangin ah i sim kul hi ci, cih tua kigen nuam hang ei leh. Monday ni sin nam lai dia, hih tengah zong khat mate. In ah tua khit ciangin ah hih tengah zong khat a thupi khat mate. Tungnun nopna lungsim tawh mate. Tua bangin ah Lai Siangtho thu khawng kikum, ahih kei leh kigen cih khawng maw? Tua khit ciangin ah, ka zaksa sa hi, Lai Siangtho bel i theihsa vive hi ve maw? Ahi zongin ah Lai Siangtho pen i theihsa vive ahih zenzen hangin ah i nuntakna hong khel zah khop dingin ah pen en na sim nai lo maw? In ah tungnun nop man, gualnek nop man in ah, tua bangin ah Lai Siangtho zat pen bang ci, khuamial sungah hong, khuamial nuntakna pen khuamial sungah hong gammangsak kipatna lampi hi ci maw? In ah hih tengah Pasian pen, Matthai a lian 22, a neu 37na en lehang, na Topa Pasian na lungsim khempeuh mate, na thahatna, na nuntakna khempeuh tawh na it in ci. Na pilna khempeuh tawh na it in ci. In ah tua leh Pasian itna i cih pen ama thupiak zuihna ci ni maw? In ah, dawimangpa thu ni la, Pasian thu manna, Pasian thu zuihna hi in ah, na lungsim khempeuh, na pumpi, na kha khempeuh tawh na it in ci. In ah tua bangin ah itna a neite ci ni maw? Pasian thu sungah itna a nei mite in ah amau i nuntak zia ding kam khat kam nih kikum leuleu ni. Bang ahi dia? A pilna, a thahatna, a nuntakna tawh a it Pasian, Pasian a it mi khat i nuntak zia ding bang ahi dia? Dimbawi dong dih ni, mang kikhop lo kisawt lua. Pasian a it ci ni maw? A nuntakna, a pilna, a siamna tawh a it mite i nuntak zia sungah bang hong kilang ding cih maw? Aw, sangpi dongin ci leh sangpi in gensak leh maw khat. Bang cia? Yes, cia, kiniamkhiat ding mate. A nuntakna sungah hong kiniamkhiat ding hi pah zaw ve maw? Kiniamkhiatna in a mun hong la ding. A dang kuan gen nuam lai? Siangtho nuntakna hong nei ding mate. Kei tawh le siangtho nuntakna cihna a bang dan lam ai tam? Leitung mihing nih a pumpi siangtho ding maw, a puan siangtho ding maw, kei koi dan ai tam a siangthona? A gamtatna, a nek a dawnna mate, a kampaunate ci ni maw? Ina tuate hong kilang ding hi ci. A dang e kon gen nuam lai? Singa zong dong dong ni, amah hong kihel lo sawt. Bang e? Aw. Aman zong a gen a lawm na dongin na ci maw? Ina, okay, tua leh i nun din a gen mah bang mate, Pasian a it, Pasian a pilna khempeuh, a nuntakna khempeuh tawh a it mite i nuntakna sungah khatna kiniamkhiat ding mate. Tua khit ciangin a nihna, Pasian deih siangtho nuntakna hong nei ding mate. Tua ciang bang? Okay, nidanga a zat ngei loh, nidanga a pau ngei loh nuntakna kikhelnate, a pualam pana mite i muh theih dingin ah hong kikhel ding nuntakna hong nei ding hi ci maw? Okay, nakpi tak lungdam ei leh. Lai Siangtho thuneihna in ah, mate, hih Lai Siangtho thuneihna i cih in ah, a tom lekin ah i tel dingin ah, mate, in ah, amah i gensa khat pen bang ci, tua hi ziau, mate, mihing i gendan a kikhel nimnum cih hi lo, mate, in ah, aman pen thuneihna nei ahih manin ah bang ci, amah i thugen khat pen hi ziau. Mate, kumpite i thugen khat zong pen, mate, in ah, sihdan a piak vua le sihna a thuak kul hi ziau cih dan, mate, in ah, Lai Siangtho i thuneihna pen, amah i thu in ah a kikhel ngei lo, mate, Pasian in ah a it, ka itte ka it hi, mate, ka thu hong mang un. Kei lamah hong kihei un, ci mate, in ah tua bangin ah thu pen ah amah i thuneihna pen mihingte i ngaihsutna le mihingte i pilna tawh pen khel theih zeuhzeuh hi lo hi cih tua gen nuam hang hi leh, Monday ni sinna tawh gen pen na pom dia. Ok, Tuesday ni sinna paito ni na. Tuesday ni sinna Lai Siangtho thuman ci leh, media ten tina pen hong soksak kik lo leu vo mate, a masa pen. Ina, Lai Siangtho thuman tawh kisai, 1960 kim ina bang thu hong piang hiam cih tak ciang ina, Lai Siangtho Pasian pen bei mang hi cih bel hi sam lo maw, Pasian pen si mang hi lo napi ina, ahi zong ina, tanglai a upzia le tuhun a upzia pen kibang nawn lo hi. Mate, ina, kibang thei lo hi cih upna, hih leitung mipil ci ni maw, leitung mipil, theologian pawlkhat ina, Pasian thu pen hong hei sawm uh hi ci ve. Hong hei sawm ina, 2017 kum ciang ina bang ci, hih amau i laibu hawmkhiat ci ni maw, amau i laibu hawmkhiatna sungah, thulu khat a bang ci hiam cih leh, thuman si khin maw ci maw. Ina, Pasian thuman pen si khin hiam, om nawn lo hiam ci, amau teng pen mipil mahmah maw. Ina, tuate ina hong zong khin a tua bang ina, hong minthang man mahmah uh maw. Ina, amau i laibu zong na sim na vua leh, tampi om kha in cin. Ina, amau teng ina bang ci, ina, Pasian i thu pen, hua hun lai ci ni maw, hua hun lai, tanglai hun le tu hun a paizia pen kilamdang ta hi ci ina, amau pen hong genkhia uh maw. Ina, ahi zong ina, mite i muhna pen tua thuman ina muatin kisia zo cih ahih man ina, thuman i cihcih koi pen hiam cih zong kuaman thei zo nawn lo ahihna hong pulak khia zah dongdong ina hihte in na hong sem uh maw. Ina, tu laitak i ci ei hun paizia maw, tu laitak ei hun paizia en lehang pen, Lai Siangtho pen kei i muhzia, aina, Lai Siangtho pen kei i sanzia. Ken tua dan ina la ing mate, Lai Siangtho ina tua dan ina gen hi cih sang ina, Lai Siangtho pen ken tua ci lak ing, ken tua ci san ing cih tawh tu hun ciang ina mi tampi tak ina lampial lo hi ci maw. Lai Siangtho ina bangci gen hiam cih kuaman sin nawn lo mate. Lai Siangtho pen ken koi bangin ah la ka hiam? Kei lak dan pen kei thu hi. Kei cih pen kei thu hi cih dan a maw. Tua bangin ah mi tampi takin ah Lai Siangtho pen amau i nuntakna kimakaih khialsak uh hi ci. In ah Lai Siangtho in ah bangci gen cih sangin ah Lai Siangtho in, Lai Siangtho pen bangci san cih pen hong ki-ultungsak lo kha hi ci maw. Johan a lian 17, a neu 17, Paunak a lian 30, a neu 5 le 6, tua khit ciangin ah Late 12, tang 6-nate a en lehang, nangma thuman hilhna tawh amaute sianthona, amaute siangtho nang, nangma zat dingin ah na bawl in ci mate, amaute na siangthosak in mate, nangmah i thuman hilhna tawh amaute na siangthosak in. Lai Siangtho i cih pen bangci, ei deih banga lak ding hi lo in ah, ei sandan a pai ding hi lo in ah, Lai Siangtho thuman hilhna tawh siangtho nuntakna ngah ding maw. Johan a lian 17, a neu 17-na. Pasian in ah thu a gen ciangin ah, Paunak a lian 30, a neu 5 pan 6-na en lehang, Pasian in thu a gen ciangin ah a kitel sinsen in ah mate, a gen puahphat ding, laih ding, hepkhiat ding, behlap ding a om lo. Pasian a kitel sinsen a hong gen hi ci. Late 12, tang 6-na en lehang, Topa i thuciamnate pen bangci siangtho in ah, a siangtho dan, Pasian i thu a man dan pen bang tawh na genteh hiam cih leh, sumngo mate, sumngo sagih vei ci liang ai ve maw. Sumngo sagih vei a kihal siang sinsen tawh kibang hi ci maw. In ah hih ngaihsun lehang Lai Siangtho i thuman, Pasian i kammal thuman zia pen ci ni maw. In ah a kikhel ngei lo ahih zia pen hih tengah, silngo ci mawkmawk, ngun maw, ngun sagih vei a kihal siang sitset tawh, tua bangin ah na genteh hi ci. Hebru a lian 13, a neu 8-nate zong mate, a kikhel ngei lo a thuman Pasian hi ci-in ah na gen hi. Thessalonika masa a lian 2, a neu 13-nate, Late 33, tang 4 pan tang 5-nate, Efesa a lian 1, a neu 13-nate en lehang, Pasian i thumanna vive na tangko khia uh hi. Kei tua leh leitungah laibu tampi om ci ni maw. Business tawh kisai, tua khit ciangin ah pilna tawh kisai, tate makaih zia ding a kipanin ah, mi tawh kizop nading laibu mate, tua khit ciangin ah bangci in ah laibu tampi tak leitungah i sim zawh loh, i theih zawh loh tampi tak om phial hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho bu in ah laibu khempeuh ci ni maw, laibu khempeuh i thuman bulpi hi ci maw. Lai Siangtho in ah pen laibu dangte tawh teh theih loh thuman, laibu dang khempeuh i thuman lampi hi, amah bek hi ci maw. Kei tua leh hih tengah a i dot ding ah Lai Siangtho thuman mate. In ah Tuesday ni sin ah Lai Siangtho thuman ci-in ah, hih Lai Siangtho thuman tawh kisai a gen bei na pom dia. Lai Siangtho thuman i sakna kam khat kam nih kikum ni a guai mate. In ah a gen bei na pom kei zong Lai Siangtho ken tua tengah a thuman sa ing. Lai Siangtho a thumanna tua hong lakkhia nuam, gen bei nuam om dia. Lai Siangtho a thumanna. Om lo a hia? Ok, Lai Siangtho pen a gen om lo hi kei in ah, a gen nuam nai lo ci ni mate. A gen nuam nai lo sisi lai. In ah Lai Siangtho thumanna pen bangci in ah tampi tak om mate. In ah i nuntakna sungah Lai Siangtho Pasian in ah, na thanem ciang, na lungkham ciang kei kiang hong pai in. I pai a leh lungnopna hong pia ding hi ci mate. In ah i pai a leh lungnopna Pasian hong pia takpi hi mate. I haksat ciangin ah, Sabbath ni off day i nget a leh Pasian hong pia ding hi mate. Pasian kammal om hi. Hong ngen un, na deih bangbang hong ngen un mate, hong pia ding hi ci Pasian kamciam om hi. Sabbath ni off day i deih a leh Pasian tawh ngen ding hi hang mate. I dam nop a leh Pasian tawh ngen ding hi hang. Pasian in ah amah i thumanna eite nuntakna sung kilangsak ding hi mate. Pasian pen tua bangin ah a ngen ngam dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Lungdam peuhmah hi. Wednesday ni sin ah, paito ni in ah, Lai Siangtho in kipsak ci leh, Lai Siangtho in kipsak ci ei bang, kipsak ai tam mate. Okay, hih teng a kidong nei le, hih teng, hih dotna bel dawn lo thei lo. Okay. Na vekpi kiging ding maw. Ken kuang dong ding cih kithei lo. Hih manin ah, hih pen dawn lo thei lo dotna hih manin ah, na kigingsak un. Ken na ngaihsak vo le maw. Na nuntakna sungah ci ei. Na nuntakna sungah tona khatpeuh a om ciangin Lai Siangtho lam zuan lecin bang kikhelna a om thei diam? I tel hia? Na nuntakna sungah maw, ina tona, haksatna na tuah ciangin ah bangci Lai Siangtho lam zuan lecin bang kikhelna a om thei diam? Cih dotna hong dawnsak dingin ah Sia Thang Thek amah dong ni maw? Na nuntakna sungah tona na tuah khak ciangin ah, mate, haksatna khat na tuah khak ciangin ah, Lai Siangtho lam zuan lecin, Lai Siangtho sim lecin, na nuntakna kikhelna a om thei diam ci maw? Tua lam, na nuntakna sungah tona khatpeuh a om ciangin Lai Siangtho lam zuan lecin bang kikhelna a om thei diam ci. Tona om ciangin ah Lai Siangtho sim leng bel kikhelna tampi om tham ding maw? Bang hiam cih leh Lai Siangtho sungah pen dotna khempeuh a kicing a om hi in ah, leitung na khempeuh hong piankhiatna bulpi Pasian kammal Lai Siangtho hi in ah, tua ciang leitung thu hi ta leh vantung thu hi ta leh a kim a om gai maw Lai Siangtho sungah. Pawlkhat ten leitung vai khawng Pasian thu tawh kisai kei a ci hangin ah, leitung vai hong pankhia zong Pasian mah hi in ah, leitung ki-ukna, kimakaihna hong pankhia zong Pasian mah hi in ah, tua ahih ciang a tona khat peuhpeuh, ei mimal tung ahi zongin ah tona khat peuhpeuh a om ciangin ah, a dang tawh i phisin sangin ah Lai Siangtho sim in ah, Lai Siangtho tawh phisin leng pen a lem pen hi ci-in ah kei bang ngaihsun ing ei. Ok, lungdam ei leh. Silian tong gen pen pum dia, tua dotna tawh kisai in ah. Tona khatpeuh khawng om tak ciang a pen en telsiam zo lo ve. Ahi hang a Rom a lian 8, 28 maw, na khempeuh Pasian ei a ding hoih lam piangsak hi ci-in ah, piang khempeuh pen ei a ding hoih pen a piangsak cih pen hi leh, Pasian kiang pan a hehnepna zaw kingah nate a piandan pen Pasian deihna hi, Pasian geelna hi cih kitheisiam. Ok, Pasian i geelna ci ni maw. Ok, tu leh, tua dan in ah Pasian i geelna, na khat peuh haksat, tua ciang Pasian i geelna kitheisiam ci leng a kician zaw deuh in ah ci ni maw. Gentehna bangin ah innkuan sung haksatna ahi zong mate, tua ci leng tua cih ahi zong mate, ci dan a kitel zaw in ah gen beh theih ding om dia? Oh, ok, U Pau Neu. Khatvei, U Pau Neu, ka piak kong a ken khat kong gen lo. Khatvei ka neu lai in ah, gam sungah vasa beng kai ve. Gam sungah vasa beng, in ah ko bel va ngek ci-in ah a muksan e. Tua pen man nuam lua. Man nuam lua, sing dawn a om e. Sing sang pipi dawn a om e ci-in ah. Ken man zo lo maw. Man zo lo in ah, man nop ci tak a man nuam. Tua khit ciang bang ci. Man nuam lua ka hih ciang a, thu ngen kai ven. Ka omna maw gam sungah. Thu ngen in ah, Topa aw, hih vasa man nuam ing. Hong mansak in ci. Tua ka ci, a pam ah ka thu ngen khit ciang, a pam ah ka pai a leh, a pam ah a sisa khat mu lian. Nuam ci tak a nuam hi lai, tua pen ei mat hi lo lai maw. Pasian kammal Lai Siangtho, bangci deih a, koici challenge ding cih khat ahi a. Na nuntakna sungah tona khat peuh a om ciangin Lai Siangtho lam zuan lecin bang kikhelna om thei ding hiam? Lai Siangtho lam zuan leng bel ngen un, na nget uh leh kong pia ding hi, photphot ahih ciang maw. Pasian kammal hi mawk in ngen un, na nget uh leh kong pia ding hi, ngen leng ngah ding. Tua leh i nget khempeuh ngah maw leh ngah dektak. Bang hang? Tua hang bel vantung i tunte Pasian maitang kimu a dot, ei lam thanemna mah zong hi pelmawh ve maw. Za lak a za a ti cia bel tua hi naknak vak in ah sanggam Laituite pau le in a tua tawh kisai ka phawk khat gen zual mawkmawk leng mi tulai pen suicide cih khawng om thei kiaukiau ahi ve. Inn sangpi tung pan kia cih khawng. Delhi kam lai bang vua pen ko omna veng taihsan ci mawk ung in ah hia Sia Lian Tawng in ah a mitsinsa zong ama paipai hi in ah. Tua kim a ka vak laitak a tua a taihsan vanlei khawng a kipaipaina mun pen a tung pan a pen lawm kingai songtuai khat a nih vua tuaksuk hi mawk ahi ve. A nuai a man a tun ciang a man lian. Bang hang a tuak na hi vua cia interview bawl theih cihte pawl la hi lo maw, amau man ta. In ah interview bawl theih bang hi leh bang teng hong gen tam uh. In ah amau kikal a haksatna lianpi om hi kha ding ahi ve. Amau kithutuahna tawh a phisian zawh lo uh maw cih khawng. In ah gente a tua dan mah in ah pen tulai Christian life a ci leng pen Pasian kiangah i deih khat i nget a, Pasian in ei tawh kituaksa nai lo a hong piak sawm loh khat pen Topa aw, tua ni tua kha nai tua zah sep kan khutin hianga a kawk lian mai-in a phi vom maw kang maw kitelna nong neihsak kei leh cih khawnga hi mi lungtang khauh mahmah ten kamciam geu khawng om thei ahi ve. Cih khawng maw. Tua kamciam mawk in amah le amah innsang tung pan tuak zel le la tua pen thawhkik ni tak cianga amah pen hell khuk sungah za lak a za ti cia amah le amah kithat hong hi zel. Cih teng khat phawk vat pong mawk ve ngei guai. A kuan man kum lo ih ciangah hi dan pen a kihtan ngaihsut ding hi lo ai maw, i lungsim a dan gen suak taktak a gen dingin ken ka tuat le la guai. No la dawi ke kau ciang lau sak uh te. Ok, lungdam ei leh. Ina, i nuntakna ci maw, tona khat peuh i tuah ciangin ah, mate, tona na nuntakna sungah tona khat peuh na tuah ciangin ah Pasian kiangin ah na pai tak ciangin ah maw, ina bang kikhialna om ding hiam ci, David in a bang na ci hiam ci leh, David a lian hi lo ina Late 119, 11na en lehang, nang tungah kong khial loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi ci maw. Ina David in a zong bang na ci hiam ci leh hih bangin ah, Late 119 tang 50na, hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, mate, na thuciamna tungah nuntakna hong pia hi. Telsiam hia, hih pen Pasian thu in ama huzap cih a thei David in zong, mate, Pasian thu in ama nuntakna huzap. A mai-ah David in a tona a tuah tak ciangin ah, mate, David in a nuntakna sungah tona a tuah tak ciangin ah, hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, na thuciamna tungah nuntakna hong pia hi, ci-in ah David in ah na gen hi. Jeremiah a lian 15 a neu 16nate, tua khit ciangin ah Peter masa a lian 2 a neu 2nate, Mate a lian 4 a neu 4nate en lehang, na thu in kei hong kem, mate, in ah an bangin ah ka ne hi ci maw. Tua khit ciangin ah kha thu ah naungekna bang un la, mate, hotkhiatna ngah nadingin ah nawizu siangtho, mate, nawizu siangtho na ne un ci. An tawh nungta mihingte pen an bek tawh kinungta hi lo in ah Pasian thu tawh kinungta hi. I nuntakna sungah pen, mate, Pasian thu tawh i nuntakna le pen, Pasian in a kamciamsa, mate, Lai Siangtho pen i nuntakna sungah i kipsak a, mate, i nuntakpih a le Pasian in ah ama i kamciam pen i nuntakna sungah hong kip ding, mate, ama i kamciam a kipna pen hong kilang ding hi cih tawh kigen nuam hang ei. Johan a lian 6 a neu 63nate en lehang, Jesu in keimah hong gen thute pen nuntakna hong pia thei kha thu ahi hi ci, mate. Pasian thu in ah nuntakna hong pia ding, mate, nuntakna hong pia ding thu hi ci. Hih tengah Siate Gel dong ni na maw, in ah Siate Gel dong ni na. Hih tengah Siate Gel in ah, Sia Thu Mung dong masa ni maw. Sia Thum Ung in ah, tu laitak ci ni maw. Pawlpi mite in ah, pawlpi sungah maw, pawlpi mite in ah Lai Siangtho tungtawnin leitung en thei hi leh bangteng hong kikhial uh tam cih tua dotna maw. In ah tu laitakin ah pawlpi mite i dinmun maw, in ah amaute in ah mate Lai Siangtho tungtawnin ah leitung en thei hi leh uh bangteng hong kikhial thei uh tam maw cih dotna hi. Sia Thum Ung in dot masa sak hen aw leh. Tua ni tua thulu ciam tuan kei maw? A sinna. A sinna maw, Wednesday ni. Ok. A thu a bel Lai Siangtho bel leitung i bang ci dia, hong lamlak suak ve maw, mihingte hong lamlak. Zatui bang hi leh pen ni khat a tang tua zah ne ding, nai tua zah hala ne ding ci dan a hong lam, mihingte i manual suak ve Lai Siangtho pen. Tua sim leng bel, mi khat in a thu hong gen ciang tha kingah den khol lo de, Lai Siangtho tua ci kei ve aw, ci ding ei ve. Tua khit teh, khat peuhpeuh hong pian ciang a Adventist ten a tamzaw lamdang kisa khol aw, genkholhna tangtung ai ve maw. Ci hi leh lai aw, Jesu hong nai ta ai ve maw. Ci in a zai ngel ven cin maw. Lai Siangtho sim leng pen, a diakin Jesu hong naina kong kik ding nai taktak hi cih khat tua phawk ding hiam cih khat gen nuam kei ung ei. Ok, lungdam ei leh Sia Daniel in a nong nuamsak thei dia. Pawlpi mite in Lai Siangtho tungtawnin leitung en thei hi leh uh bangteng hong kikhial thei uh tam maw ci ei. Dotna kibang mah maw? Dotna kibang ei. Lai Siangtho, tua Lai Siangtho i cih pen, Lai Siangtho lui, Lai Siangtho thak i et ciangin ah ei Seventh Day Adventist te pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho sungah mate i upna pen nam nih a pai Christian te pen futurism ci-in ah, futurism te in ah bang hiam cih leh tu hun lian panin ah, mailam hun mate, mailam hun teng amau ngaihsun zaw e maw, ngaihsun zaw in ah, tua in ah bang hiam cih leh, mailam hun ah bang piang ding cih pen tua, a dinmun panin ah gentehna mangmuhna i zong a tuamtuamte pen a sut to e ve. Ahi hang Seventh Day Adventist te in ah historicism ci-in ah mate, tua in ah bang hiam cih leh hun beisa a teng, tua khit ciangin ah tu laitak a mailam a thupiang ding pen hih Lai Siangtho sungah a vekin a om khin ci. En, tua ka gen nopna bang om hiam cih leh hilhkholhnate zong pen Lai Siangtho hun beisa panin ah hong pai toto, gentehna Daniel te zongin ah, mangmuhnate sin leng pen hun beisa i theih bek tham lo in ah tua tak a pen hun tawp ni ciang dong a thupiang ding teng hong kikhum khin e maw. Tua manin ah Lai Siangtho a simte in ah hih leitung thupiangte pen, tam sim semsem in ah hilhkholhnate ahi zong tam sim leng aw, a ban a ban in ah, den a Sia Thum Ung cih dan in ah a ban a ban in ah hong tung ai ve maw ci a lamdang sak ding sang in ah Topa hong pai ding nai ta ai ve maw, hun tawp ah om i ve maw cih pen mate, tua pen kimu semsem ding hi cih maw, tua ken hong behlap nuam ing. Ok, lungdam ei leh Sia Kim Pu. A sau khol lo kha taw. Sese mate. Ina sau deih zaw kei ciang hong dingding lo hi zaw ing ei. Sau bel sau sak kei ning, bang hiam cih leh i Lai Siangtho pen, Lai Siangtho mapanna ci-in ah tua i gen khempeuh ken a tu thuaina kei i sinna le kamsang nu in ah hiah Step to Christ a sim leu Lai Siangtho a ki-uplahna zia, mite in amah ut bang a simna zia ci a kipan Step to Christ uplahna bang cih ding cih tua tak a na kitel mahmah in ah tua teng ken a tomin ah hong gen ning in ah, khatna Lai Siangtho Pasian humop cih i tel ding. Tua humop cih i tel a i up nak leh a sunga om khempeuh pen i san ding i pai guai. I telsiamna, Pasian humop cih sang khin tai ciang a sunga kigen khempeuh pen ei a ding hi cih sang ding. Mi a ding hi lo ding maw, kei a ding hi cih a sang ding. Tua hi leh nuntakna khel ding. Gentehna na tuna Lai Siangtho in ah zu ne ken, ahih kei leh mi mudah ken ci a kipan tua teng gen in ah en Facebook khong a gen takteh mi a ding dan a ei a man lua kisa in ah mi a ding a share kei e, ahi na ei pen man na kisa lua kei e. Lai Siangtho nang a ding a sim ding khatna. I sim tak ciangin ah i tel nadingin ah Kha Siangtho huhna lo tawh kitel lo. Tua ahih manin ah Kha Siangtho ngen ding, tua mateng Lai Siangtho sim lo ding, tua na sim leh Lai Siangtho tel ding. Tua i a nihna maw. A thumna tak ciangin ah Lai Siangtho sim khempeuh in zong tel lo hi ci. Bang hang hiam cih leh tuate pawlkhat in ah Amau i den a Lai Siangtho tungah thu ne cih pen gen lehang, Lai Siangtho pen amau a gen nop tel sawm lo zaw in ah, amau deih kaih, amau i ngaihsutna tawh a kituak dinga Lai Siangtho pen man zaw uh. Tua hangah pen Lai Siangtho thuk tel nawn lo. Gentehna in ah Thuhilhkikna a lian 9 a neu 7na sungah, zu ne inla nuamsa in, aina na gamtatna khempeuh Topa in hoihsa hi cih khawng e. Tua pen zu duh khat in ah, ama i Lai Siangtho pen ama deihna dinga Lai Siangtho pen hong uksak kik e. Lai Siangtho pen ama deihna hong la ziau. A hang tua deihna kan nawn lo, gen nopna bang hiam cih, cihte pawl. Tua ciangah Peter in bang ci, Paul in ah a Lai Siangtho gente pen pilna tawh gen ahih manin ah, pawlkhat in ah tel zo lo in ah, tua Lai Siangtho hangin ah siatna tun lo hi ci. Tua ciang Lai Siangtho pen ei deihna a huh nadinga i zon leh tua in ah siatna lampi hong tun zaw ding. Tua takte Lai Siangtho i tel zahzah nadinga Pasian kiangah ki-ap ding. A hang i phawk dingah Lai Siangtho na tel zawh kei leh tua pen Pasian vangliatna a kilatna khat hi pen hi ci. Mihingte in ah Pasian hihna khempeuh Lai Siangtho vekpi in tel lehang kan beh nuam nawn lo ding in ah, leitungah khantohna om nawn lo ding, Pasian zong theih nopna om nawn lo ding. Tu-in ah khangnote adingin i nu le pate hong gen tehteh zel. Numei le tangval khat kingai. Numei nu aw, na lawmpa kiangah, nungak aw, na lawmpa kiangah na van na pumpi khempeuh na piak pah leh nang pen hong thusim nawn lo ding hi. Bang hang cih leh a lunggulh penpen ngah khin ta ahih manin ah, tua manin ah na van kham kem in ci-a siang gen mahmah leng. A cihnop in ah, tua dan lian hi ei. Mihingte in ah a lunggulh penpen, a theih nopte khempeuh a theih khitte bangmah kimai-et kisam nawn lo. Aina, tua ciang Pasian a zong pen a vekpi a i theih zawh loh pen thei khin lehang Pasian kan beh nuam nawn lo ding, Pasian thusim lo ding. A kitel in gen lai lehang, kei experience panin ah, 2013 ah Malaysia tung in ah, tua takah ka khuapihte U Tuang No tawh sem. Ka sep tung pen bangmah thei lo ka hih ciang a sai a kei ama khut nuai hi in ah, lau ci taka lau, zahtak ci taka zahtak, a ci bangbang koi le mam le zui. Kum khat hong cing dih ta, a sai khempeuh ah ken zong amah hih khempeuh hih thei ta ka hih ciangah, ka U Tuang in hatte kei nuam, kei zong lau nawn lo, nang kei zong hih thei ngei. Kilau nawn lo e. Ka tel, na tel sem ka gen nop. Tua ciang Lai Siangtho i tel zawh lohna pen Pasian om lo ci-a thu-um mite in ah a nialna pi pen uh hi ve. Tel zo lo i ciang ahi pen uphuai kei ci-a tua hang tawh nial uh. Tua ciang Lai Siangtho i tel zawh lohna pen Pasian vangliatna hang le nang a ding khualna hi ci. Nang tel khat hang telsak pah hi leh Pasian kan beh nawn lo ding, khantohna om lo ding. A tawpna kamsang nu in ah Lai Siangtho le Pasian thu pen vantung nangawn ah na sinsin hangin ah tel kim zo lo ding. A hang sinsin ding maw. Tua ahih manin ah i tel zawh loh manin ah um lo ding in ah, i tel lohte zong pawlkhat in ah a theih dan ut in ah, mi mai a maizum ding ut uh ahih ciangah Lai Siangtho thei keng ci lo in ah, amau i theihna dan ah a gen thei lo takte zumhuai sa in ah, tua pen man kei um kei hi kente ci dan la e. Tua ciang tawpna den ah Lai Siangtho bang a le, i Lai Siangtho thuman i cih maw, tua in ah a mapanna gen lehang, Sunday ni, Sabbath ni ci ahih kei leh Sunday ni pen biakpiakna ni ci a buaibuaite Lai Siangtho in hong huh kei peuhmah leh, tua thupanna, Lai Siangtho thuman i mapanna om kei leh i vekpi in ah thuman thei lo ding. Tua manin ah thuman i theihna pen Lai Siangtho in ah Sabbath man, man lo a vekpi in a vek khol leng in ah thuman le thukhial pen tua in ah a vekpi in hong hilh kim hi cih tua ken tom in ah hong gen hi. Lungdam hi leh. Ok, lungdam hi leh siate tungah, hei, cu Wednesday ni sinna mate Lai Siangtho in kipsak, Johan lian 6 neu 63 na, Jesu in keimah in hong gen thu pen nuntakna hong pia thei kha thu ahi hi ci, tua kha thu nuntakna, nuntakna sung kipsak ding Topa mimal kim thupha pia ta hen. Thursday ni sinna pai a gen pen le bom lai dia zan zan ni. Nipi lam pan. Thu khat hong sawn nuam pak ing e. Ka muh khat, Facebook sung ka muh khat maw. Thuneihna ci-in Lai Siangtho le pawlpi in koi thu nei zaw hiam ci-in ah, hih Facebook pan a ka muh in ah, tua pa thugen pen ngai zel in thupi ka sak mahmah, ka zak thei mahmah khat hi. Napi in a hang a tua thu khat a gen tak ciang a ka zak thei lo khat hong bang hiam cih leh, Siangtho pen ci, Lai Siangtho koi, Lai Siangtho le pawlpi koi masa zaw hiam ci, pawlpi masa zaw hi ci. Pawlpi masa na, pawlpi mite na, tuate na, mite pawl khawng hi lo dam mate. Mite in kaikhawm tua ciang Lai Siangtho bu pen hong piang pan hi. Tua ciang Lai Siangtho sang pawlpi in thu nei zaw hi ci hi ve. Ena, koi in thu nei zaw hiam ci hong dong nuam ing ei. Pawlpi masa zaw hi, pawlpi mite mah ena tua ci dan Lai Siangtho bu a tua mana, pawlpi mite mah i bawl tak ciang Lai Siangtho i sim theih ding a om pan hi. Tua ciang Lai Siangtho sang pawlpi masa zaw hi ci. A dawng nuam dia. Kikon dawng nuam. Kisi tum. A pawlpi tawh kisai in teh. Ka cih ciang Seven Day te dawnna le pawl dangte dawnna ka bang khawm le. Ang Seven Day ta ding bel Lai Siangtho bel hi ding ai ve. Ken zong tua ka zak tungah pen hih na ciang khat na nei sang hih pawlpi mite mah na Lai Siangtho bawl i sim theih dih a bawl mihingte mah na bawl ve pawlpi masa zaw ci na ngaihsun a hang lah sang zo lo. Ang ka ngaihsutsut tak ciang bang suak hiam ciah a phing gen ning a kei muhdan cin maw, khat le khat i muhdan kibang kei cin. Hih Lai Siangtho cih pen dena Kimpu gen mah bang Pasian kammal ai ve. Pasian kammal masa zaw e. Pasian kammal khit zawh ciang pawlpi piang pan e. Pawlpi khit zawh tak cianga sim theih ding laibu pen a Lai Siangtho pen a kaikhawm bek hi na. A Lai Siangtho sungah Pasian kammal pen masa zaw pek tham e. Tua pen ka lungsim suaksak kik ina, no na san dawn bang dan a hiam thei kha nge, tua dan hi kei muh dan tuang hawm sawn nuam pen. Pawlpi sakna Lai Siangtho pen a nung pian zawk ahi zana Lai Siangtho sungah pen Pasian thu mah ina, Pasian thu pen a bul pek pana kipan ahi manina pawlpi sak masa zaw tham hi ci ngen nuam ing ei. Lamia, Lai Siangtho piang, pawlpi sang dah Lai Siangtho sang pawlpi piang masa mate. Tua pen a kigen thei zel mah hi na. Ahi hang ngaihsun leng Lai Siangtho pawlpi i cih pen ei i pawlpi i ngaihsutna gentehna tua a gen, Zelian Tawng gen bang pen, ko gentehna na mate. Ko RC te pen ia, pawl pana mate, Peter te pawl pana hong kipan, Thuciam Thak pana hong kipan pawlpi hi ci pen angtan mahmah na hoi maw. Tua bek tham lo tua i Lai Siangtho kaikhopte zong pen amau kaikhop zong ahi na mel maw. Ahi hang na na ngaihsun leng Mosi i lai gelh laitakin ah amau pawlpi omna, tua pawlpi Thuciam Thak pawlpi hi na. Ahi hang tua pawlpi hong kipatna pen ua Thuciam Lui ah Israel-te innkuan Israel pana hong kipan ahi ve, an taktak a maw. Tun ei Thuciam Thak ah a Israel cih dan a ci le sa om nawn lo i manina pawlpi cihna tua Pasian thu umte thuzuite i manina a taktak a Pasian thu ina, Pasian thu ina masa zaw tham a khatna maw. A nihna ah bang hiam cih leh tua a kikaihkhopna tungtawna zong pen kicing kim lo e maw. I puahphat ahi zongin ah tun a version tuamtuam zong om. Ei pawlpi i genna ci mai ni, tun ei ci mai ni, tun Sia Kam Khua Thang Lai Siangtho om ei, EBC te Lai Siangtho om ei, tua om ei, tua om ei cihna en kaikhawm ina a kicingpi bel om tuan lo a hoih pen ei muhna tek zong hi sam in cin. Ahi hangin ah kei bang, Lai Siangtho pen ko bawlsa hi tua ci a ci hanga a omsa kikaikhawm a ina a masa a Pasian thu bel om masa hi ci maw. Tua i lungsim a ei a tak a diakdiak ina Adventist ten tua i tua ina bang om hiam cih leh Lai Siangtho le tun hi takah the Bible verse tradition mate. Tradition i cih pen pawlpi ngina a pawlpi pana hong kiang e maw. Tua ina Sabbath ni bangci na hiam, Sabbath ni siangtho sak ding cih kigelh lo a hiam a cih cianga bang ciang cih i mah hi, kigelh mah hi. Ahi hangin ah i pawlpi in ci maw, i pawlpi in ah i ngeina bangin ah amah i thuneihna tawh Sabbath siangthona pen Sunday ni ah i suan hi ci. Tua tengah en aw, pawlpi in suan ahi ve maw ci a i thuneihna, a thuneihna i zuih a le pen tua bel pawlpi lian zaw cihna hi pah hi na mate. Ahi hang hi lo e, Lai Siangtho a omsa hi, pawlpi in ah tua bangin ah kikin mawkmawk thei lo hi i ci a le pen tua bel Pasian thu in ah masa zaw pek hi ci mate. Tua i tel nading hi le kilawm sa ing ei, lungdam. Pawlpi sang Pasian kammal lian zaw maw. Tua hi na pawlpi a cih cih hang hi Pasian kammal pen pawlpi hong photkhiat hi lo in Pasian mahmah in hong bawlkhiat, hong photkhiat ahih cianga amau a tungtuan nop man uh e, a mi a suailan nop man uh a pawlpi a bulphuh, pawlpi a thupisak bek uh hi na, a taktaka Pasian kammal pen masa zaw limlim maw. Ahi Lai Siangtho zong pawlpi hong bawl hi lo in ah Pasian mizat mimal i hong bawlkhiat ahih cianga maw. Kei bang bel amau pawlpi thupi zaw thu nei zaw a ci uh hang a tungnun nop man uh hi a ci lel kai ve hi. Pasian kammal Lai Siangtho pen cik maw na amau nuai a koih thei ngei lo ni. Ok. Ina pawlpi i thupuak ina Pasian thu ahi ciang maw, Lai Siangtho ahi cianga pen bel Lai Siangtho bel om lo masak kul mah lo ding hiam ci khat bang khat maw. Tua tawh kisai a gen beh nuam i om lai dia. Ok, Thursday ni sinna pai ni aw le. Thursday ni sinna, den ciang hun i ngah le themci khat kikum kik ni maw. Ina Thursday ni sinna lungtang dinmun, na lungtang dinmun ci le. Ina Korin masa a lian 2 a neu 14na, Kha Siangtho a neite bekin Pasian Kha Siangtho nasepna thei thei bek uh hi ci. Na lung tu laitak na lungtang dinmun maw. Ina den ciang kikum ni na. Khatna, Lai Siangtho na simte na lungtang puakzia sittel masa in ci maw. Lai Siangtho na simte lungsim sittel masa in ci. Pasian thu lungtang ah, na lungtang sungah thuktak nang sep theih nadingin ah kiniamkhiat takin ah ki-ap in ci maw. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho na sim ma in ah Lai Siangtho na sim ma in ah kiniamkhiatna tawh lungtang sawp siang ding Pasian kiangah huhna ngen in ci. Lai Siangtho na sim ma in ah thuman in hong hopih ciangin ah a sang pah lian ding, a kikhel lian dingin ah khensat sa in ah, kiniamkhiat sa in ah Lai Siangtho sim in ci maw. Job a lian 22, a neu 22 nate en leng pen Lai Siangtho in ah bangci, hong thuhilhnate zui inla, ama thuciamnate, ama thuciamna bang na nuntakpih in ci maw. Ina ke, hih tengah i gen pak ding in ah, tangthu khat gen pak lehang. Ina hih i lungsim, i lungtang puakzia tawh kisai in ah en lehang mate. Ina Pharaoh kumpipa a lungtang khauh manin ah maw. Ina a gam sungah ta masa pente na sihna thuak maw, a gam sungah sihna piang ci ziau ni ei. Tua khit ciangin ah Israel mite in ah dalgul en ding ci en nuam lo lungtang khauh mite in ah bangci sihna thuak uh hi. Kumpi Zedekiah zong mate in ah a lungtang a khauh man kamsang Jeremiah i thu a man nop loh manin ah a kumpi gam Nebuchadnezzar kumpipa in la in ah a mittang in a muhna a tate in sihna thuak in ah a sih dong mittaw in ah a mit kilakkhiatsak in ah thonginn sungah om hi. Tu laitakin ah i lungtang puakzia ci ni maw. In ah i lungtang puakzia in ah Pasian in ah hong hopih nuam, Lai Siangtho hong simsak nuam. I lungsim ngaihsutna in ah bangci Lai Siangtho sim nop hun hong suak thei ahi ve. Lai Siangtho sim nuam ahi zongin ah bangci i buaina dang khat peuh mate i lungtang khauh manin ah tua Pasian hopihna hun ding pen mi tampi takin ah susia in ah amaute nuntakna pen kisia mang hi ci maw. In ah hih tengah en suk zamzam ni maw. In ah Thessaloni masa a lian 2 a neu 13na. Ahi le Pasian thu i up ciangin ei sungah na hong sem hi ci maw. Pasian in nang tungah hong gen nop khat om hi cih na up leh aman hong hopih takpi ding a, nangma nunna sungah na hong sem ding hi ci mate. Pasian in ah ka nuntakna sungah hong hopih nuam takpi hi mate. Pasian in ah hong lawng nuam takpi hi ci upna na nei takpi a le Pasian in ah na hong sem takpi ding hi ci. Mark a lian 9 a neu 14na, 24nate en lehang, an kamtang cia bekbek upna na nei a le zong mate Pasian in ah na nuntakna sungah hong khangsak ding mate, na hong sem ding, an kamtang a khan mah bangin ah na nuntakna sungah Pasian in ah na lamdang mate a mai thupha hong khangsak nuam hi cih tua gen nuam hang ei. Timote nihna a lian 3 a neu 15nate en lehang. Hotkhiatna ngah theih nading pilna nei ding hang a, muh theih loh nate zong mu ding hi hang mate. Thupi hi khat beng sim lai ning maw. Timote nihna a lian 3 a neu 15na bangci, hotkhiatna ngah theih nading pilna mate. Hotkhiatna i ngah theih nading, nuntakna i ngah theih nading pilna pen nei ding hang a, i muh ngei nai loh nate zong mu to behbeh ding hi hang mate. In ah Lai Siangtho pen a kimu thak le Lai Siangtho thu thak a om toto hi lo zaw in ah Lai Siangtho sunga thu omsa pen in a tel toto hi zaw hang mate. Tua pen telsiam hang mate. In ah Pasian in ah cik hotkhiatna i ngah theih nading na mate pilna. Lai Siangtho sungah hotkhiatna mate i ngah theih nading na pilna Pasian in ah na na koih hi. Pasian a dingin ah i lungtang pia mate. Lai Siangtho sim a, thungen a kiniamkhiat a, Pasian min phat a i om tak ciangin ah Pasian pilna thusim, hotkhiatna thusim Pasian ah eite nuntakna sungah mate hong lak toto dingin ah cikmah i muh ngei nai lo, cikmah i zat ngei nai lo thute mu toto ding hi hang ci. Kei tua le hih tengah kong dot nop khat a mate, minute 2, minute 1 kikum pak ni maw. In ah Pasian thu in lang nih ah a hiam namsau ci leh, tua lang nih ah a hiam namsau bang a gennopna i tam a kia leh, amah i a nuntakna le a vangliatna a gen ahi pah dia cih tua hong kuppih nuam om pak dia. Lang nih, lang nih a hiam a cihna mate, ina bang a gen nopna hi ding hiam cih. Kei tua nuna kiging zo la, dena pawlpi le Lai Siangtho thunei cih pen tawng khat i tel dena kei muhna maw. Lai Siangtho kikum kei dina, history tawh kan kei ding leng bel amau zong pawlpi cih pen amau sanggam RC te na Lai Siangtho bel amau tampi tak amau ong at khiat mah. Hi lel ina tua pen tua dan a gen ni leng pen amau zong Lai Siangtho um mah hi na. Tua pawlpi le Lai Siangtho kuan thunei zaw cih sang ina Lai Siangtho pen tua pawlpi cite in zong um ahih man ina Pasian kammal pen Lai Siangtho cih Pasian humop cih um ahih man ina i dawn kik zawk nading ina mihing le Lai Siangtho hi lo zaw ina Pasian ina kuan thunei zaw ding hiam cih dotna tawh dong kik le hang. Mihingte i Lai Siangtho kituak lo khempeuh pen pawlpi cih zong mihing mal i ngaihsutna hi ve, mihing pawlpi cih pen hi kipawlna veve hi lo ina mihing khat i ngaihsutna pana amau i ngaihsutna piangkhia. Tua hi cianga pen Pasian ina thu nei zaw ding maw, mihingte in thu nei zaw ding? Tua hi cianga Sawltak a lian 5 neu 29na sungah mihingte thu mang zaw ding maw, Pasian thu mang zaw ding cih pen no zong a hoih zaw ding thei uh ta cih cianga maw. Tua hi cianga hih dana dotna om le pen Pasian le pawlpi in koi thu nei zaw tam cia Lai Siangtho tawh kituak lo khempeuh pen i man lo ding kei bang tua thupi sa ngei maw, thuneih tawh kisai. Ok, lungdam ei le tua dotna tawh kisai a dong nuam pak i om dia. Lang nih a hiam a cihna bang a cihna hi ding hiam? Hih tengah bel nungta ahihna le a vangliatna a gen tua hi pah ding hiam cih tua siate nong gen besak theu dia. Sia Kim Pua, Sia Kim Pua gen pak leng. Pawlpi i cih pen, tua pawlpi pen ei bawlsa i cih hanga Pasian pawlpi hi zel ei te a. Pasian le Pasian a kidosak kik bang kei mah. A man mah hi. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh lang nih a hiam namsau sangin a cih pen, a thupi a la leng zong kei ka lungsim a om pen a lang nih hiam i cih teh thuciam lui le thuciam thak a hiam cih khawng i lungsim a deih bawl le maw. Ahi hangin a amah a context pen i et kul le, a context ka cih teh tua hun laitaka gal hiam mate, galte a do kik nading ahi zongin a kido nading le amah i a kiven nading in a mate, tua a hoih penpen in a tua hun laitakin a namsau hi a, tua namsau laka pen galdo nadingin a, a langkhat hiam bek namsau ahi ve a tampi a maw. Ahi hang gal a kidote in a bang hiam cih leh a lang nih a hiam ahi ve. Tua in a sat ding, a sat ahi zongin a, a lehsat ahi zongin a, a nih a bang khat ding mate, tuate sun ding tua pen a lang nih a hiamte a pen thetmiat mahmah ci mai ni maw. Tua in a tua hun laitaka letnet a lauhuai penpen lang nih a hiam namsau tawh a tehna in a kei bang, tua in a mu hi a context tawh en leng maw. Bang hang hiam cih leh tua Efesi a lian 6na bang pen gal bang khatna cih in a, sik lukhu awmdal cih khawng mate. A tuate khawng pen tu hun ciang in a, a tua teng tawh hi lemlam ding in a ngaihsun leng a nuihsuak huai hang amau hun laitaka galvan hoih penpen a genna hi maw. Tua hi in a lang nih a hiam namsau i cih tua hun laitaka letnet a lauhuai pen tawh a gentehna a vanglian pen ci mai ni maw. Tua pen Pasian thu a gentehna hi leh kilawm sa ing ei. Ok, nakpi tak lungdam ei le mate. Ina, tua a lauhuai pen mate, Pasian i nasepna namsau cihna galvan lauhuai pen mate. Tua manin a tua namsau ina a galte khe pen that thei ci ni mate ina. I nuntakna sungah mate, a beisa hun khempeuh pen Pasian ina hong van a hiam pen namsau bang ina, i khialhnate hong maisak a mate, i mailam nuntakna mawhna hong maisak a nuntak tawntungna hong pia hi ci ken tua gen beh nuam ing ei maw. Lungdam ei le tuni, ok, lungdam ei le maw tuni i Lai Siangtho pen mate, Lai Siangtho mapanna ci hi ina, a tel kim ciat ding ina Topa'n Kha Siangtho lawhna ngahsak hen la mate, ina, a gen khial pau khial lo mah leng maisak un ci tua hong thum nuam ina, hun zawh lo nuam kona nei pang ni maw. Vantung a bek Topa Pasian, tuni ina nangmah i thu Lai Siangtho i manphat zia le nangmah kong muan zia ding uh, ka hun uh nangmah ding a ka zat zia ding uh, hun tomno khat kikum hi ung. Hih hun sung ina ka zak uh thute, ka genkhiat uh thute ina kote ding nuntakna nangman hong suaksak ngiat ta in, nangma thu sungah kip takin a ka omna uh Topa nangman suaksak ngiat ta in, dawimangpa i do nangma thubu hi. Ama i thanemna, ama i thu teng kigelh ahih manin ah dawimangpa in zadah hi. Tuate khempeuh a kantan zo ding ah nangma thu sungah kip takin ah hong dingin ah Lai Siangtho simna, thungetna tawh, kinemkhiatna tawh Topa nangma nun a dingin ah a nungta pawlpi mimal kim suaksak ta in, Topa Jesu min sungin nong gualzawhpih sa lungdam ko kawmin hih thu teng kong ngen hi, vantung bek Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho thu sinna kician takin ang makaih Sia Thang Pu a kipan a ngai mimal kim khat ciat mailam ah i nuntakpih theihna dingin ah Topa in lungsim ah hong guang ngiat ta hen. Tu-in ah Sabbath School sang naupangte tung panin ah Pasian kammal pulakna le Pasian min phatna a banbanin ah ngaito ding a, naupangte hong man khit tak ciangin ah Sia Thang Pu in makaih in ah khanghamte na zong kam ngah cihna nei ding, Chairman Sia Thang Pu ciang hun a hong to suak hi ni. Tu-in ah naupangte banin ah hun pia ni. Kai, ding ngeingai ding nei le. Ding ngeingai ding vo, kai, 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 kai. Ok, bang hang hiam cih leh, khat, nih, thum. Ok, lungdam ei le. Pasian min phatna le Pasian kammal pulak tanote a kipan hong makaihsak sia siamahte tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah siapa tung panin ah hun tomno khat i la lai ding a, tua khit tak ciangin ah i zingsang hun pen mansak hi ni. Tu-in ah siapa hun a pia ni. Halleluiah. Hun hoih hun pha kilawm tak hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna ngah ta hen. Lai Siangtho khat hong sim pak ning in ah, Efesa a lian 2 a neu 8 panin ah, bang hang hiam cih leh hehpihna thupha hangin upna tawh hotkhiatna na ngah uh hi. Note thu in hotkhiatna ngah na hi kei uh hi. Hih in Pasian letsong ahi hi. Kuamah in a kiselh khak loh nadingin sepna hang hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in eite sep dingah a koihsa na hoihte a sem dingin Khazih Jesu sungah hong piansak ama bawlsate i hi hi. Pasian tate pen na hoih sem dinga Pasian hong bawl hi. A telsiam in a Topan thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi khat i cih pen innkuan khat hi hang a, khat le khat i haksatnate a om ciangin ah kihuh diamdiam in ah om hi hang maw? Kuamah kikhen tuam lo in ah, ci mai ni, nunglam teng zong pen hiah nuniang bang pen dam lo in ah tua teng kikhon in ah mate, tua teng tawh kihuh. Nung Sabbath ni ko hiah subangah va kikhawm in ah aman teci panna nei maw? Teci panna nei in ah tua i thungetsak ahi nu Man Nian Cing mate. Aina amah zong pen sinken sa in ah aman zong tha ngah tuam mahmah ci mai ni maw? Ci dan in ah, hih tengah zong teci panna hun nuam zong mailam hunte hong nei lai ding, Topan hong damsiangsak ding. Tuate pen ute naute tua kawmkal ah nang le kei in ah, na hoih i sepna hi maw, na hoih i sepna. Bang hiam cih leh 50, 10, 20, 30 ahi zong, 100 ahi zong in ah na huh na panpihnate hangin ah zatui kibawl thei hi. Khai le ute naute tuni in ah i gen nop ni in ah pawlpi sungah maw, pawlpi sungah i sep khit ciangin ah i khuavak pen pawlpi sung bek hi lo in ah pawlpi pua zong maw, a kitangsak thei lua hi, a tam a tawm. Tuni in ah, kong gen nop in ah hiah a lima i lak mate. Hih pen Sia Thang Kap Tuang hi in ah maw, Sia Thang Kap Tuang hi in ah Light Christian, Light Christian Church ci in ah mate. Tua pawlpi na na din in ah amah pen, amau pen a nupa un ah ta nei nai lo in ah 2022 a Malaysia hong tung in ah CDM vai khawng tawh amau zong, UN card na na ngah bilbel in ah. Tua khit ciangin ah Pasian nasem, Kawlgam panin ah Pasian nasem mah hi in ah, hih Malaysia hong tun ciangin ah pawlpi hong din in ah pawlpi member 90 bang maw, in ah kum khat bang hong kipankhia in ah amau zong na na ding lingling kei in ah pawlpi ci mai ni, van tuamtuam khawng lei in ah pawlpi a thahat ding laitakin ah amah pen hong cidam lo in ah, sikhum, zunkhum, sikhum tungtawn in ah maw, amah pen tua bangin ah haksatna hong nei hi. In ah amah pen Pasian i talent piak ahi, music lam le maw, solfa lam khawng pen a hilh kawikawi thei. Tua khit ciangin ah pawlpi hong dingkhia tung hi a, himahleh le a dam lohna tungtawn in ah tu laitakin ah i gen nop penpen ah bang hiam cih leh a pawlpi zong bei maw, a pawlpi zong pawlpi dangah ci dan a hi in ah a van teng pawlkhat om maw, in ah mimal in ahi zongin ah i kisap a le a lei nuamte tua hong dong thei maw. In ah tua dan in ah kamsiatna om a, a story tawm khat gen ni aw. 2024 kum tawp lam panin ah hong buai in ah tua khit ciangin ah, a kal lam hong hoih lo semsem in ah a sikhumte hong sang in ah hong om a. 2025 tua, kum tawp lam panin ah hong suk semsem in ah zato lum. Tuate tukum, mate, tukum January ciangin ah zato hong lum in ah kei zong, hih amah pen mun lai-a khangkhia ci mai ni maw, ko a dinga ka behte uh khat, kinai luatna om lo a behpih khat hi in ah, tua ka zak ciangah ka va hawh e maw, kei zong, ci mai ni dam lo khat ci in ah va ve in ah, pastor khat hihna le naute khat hihna tawh ci in ah va ve in ah, en a dam lo mawkmawk ding ci mai ni i sak a leh, siavuante tawh hong kihosak in, hong hosak in, u aw, ka dinmun pen amau hong genna ken telsiam lo ci, siavuante ka ho ciangin ah bang ci hiam cih leh, pastor aw, hih Sia Thang Kap Tuang pen, Thang Kap Tuang pen bang hiam cih leh a kal in ah na sem nawn vet lo, za a nih bekin na sem hi ci. Tua ahih manin ah amah pen dialysis ci in ah kalsawpna maw, setpi khat tawh hih teng pan ah a si hupkhia in ah tua pen a si teng pen set in ah siangsak in ah tua khit ciangin ah hih teng ah thun kik e maw, tua pen dialysis ci in ah tua a dingin ah kal khat a a tawm pen thum vei ahi ding kisam a, tua pen, tua ka dot kawikawi teh a tawm pen pen 300 kim khawng bei a khat vei ciang a maw. En, a lawmnu'n lah nasep kician nei lo, amah lah khasum khasan lohna sawt ta ci, pawlpi zong hong kician nawn lo semsem in ah, cih bangin ah maw, a khete khawng hua dan a mate, tuma a ki-atna hi in ah, tua a zunkhum hanga zong pen, bawkgawp ci mai ni, tua dinmun ah hong om in ah, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, ka va paina pen Topa deihna hi inteh, aman zong tua tak pana deihtaka hong aku suak e maw. Pawlpi tuamtuam khawngah, huhna ngetsak in ah amau zong, ahi zahzah uh ci mai ni, nupi lam pan ahi zongin ah a tuamtuam panin ah huh in ah. Ei, tu laitaka bang pen bang hiam cih leh, ama i kithunna pen hih teng panin ah a si lakhia in ah tua ahi pen, mailam hun ciangin ah hih a ban pana bawl ding ci, tua zong pen 3000 4000 bei ding, tua zong na ngak lai un, sawt lo in ah hong kizasak ding ci, tua khit ciangin ah a mit pen, zunkhum hanga hong siang lo ahih manin ah tua a mit kisia ding ahih manin ah ci in ah laser kap, tua zong sum beina ci dan a mate a tuamtuam om in ah. Ken zong Batu Arang mate, Batu Arang tua Nu Cing Khan Lun kepna, tua taka pai photphot ni, tua taka va om in. Tua teng panin ah amau, tavuan hong lak zawhna ciang khat a om a leh tua ngaihsun ni ci in ah ka va pai uh ciangin ah, Mrs Rosemary in ah bang ci hiam cih leh, Pastor aw, Trump in ah, mate, US in ah tua huhna teng hong kat ciangin ah ko zong a buai mahmah hi ung in ah, bangbang ahi zongin ah nong koih uh a leh ka nek bangbang uh ne dingin ah a omna hong gelsak nung in ah, tua khit teh zato a pai a ciahna, tua pen lansei bel hong sik nung in ah, ahi hangin ah dialysis, mate, a kalsawpna pen no le no na kisik uh kul ding hi ci. Tua hi in ah tua taka kal nih kal thum bang om in ah bangbang hi leh uh aw, piang mahmah kei, i a ante uh ahi zongin ah, al thei lua, mi tuamtuam ahih teh kei a dinga kikaih mahmah lo. Bangbang hi leh inn ah, inn panin ah bawl, kibawl mai ning ci in ah zong, amah zi nei khat ahih teh lungleng veve ding ci mai ni maw, hua taka tho zong tam lua ci in ah. Tua tak pana ciah kik mai. In ah, tua bangin ah kibawl in ah kal khat a thum vei maw. I ngaihsut siam ding in ah kal khat a 900 bang bei, kha khat a bangzah bei ding. Tate siavuanpa kiangah bangci a lamet huai hiam a hoih ding ka ci a leh, a sih mateng dialysis kisam ding, kalsawp kisam ding, hih pen lamet huai nawn lo hi cih dan dinmun hi lai a maw. Ama kiangah zong kisiang gen lai in ah, bangbang ahi zongin ah Pasian tungah ki-ap in cih tawh maw, tua, kibang khat in ah, nung in ah, church board meeting ah zong kigen in ah, bangbang hi leh, i pawlpi mimal panin ah mate, a pia zo zahzah a tawm a tam ci lo in ah, ei i lungsim suah dandan in ah mate, tua kikaikhawm ni in ah pia ni, pawlpi in ah i sep theih tua hi phot in teh ci in ah mate, tua, kam tawh ci mai ni maw, ka kikupna tungtawn in ah tuni in ah, tua a kigelkhia hi a, a kamsiat sawnsawnna pen bang hiam cih leh zanhal in ah, zanhal zingsang a nai 8 le lang khawng a phone set in ah amau dialysis pen kal khat a thum vei hi in ah, tua Thursday ni mate, Thursday ni dialysis Kepong a ahih ding pen amau pen Amanpuri a om in ah, Kepong a ahih ding pen motor jam lua ci, nai 8 le lang khawng motor jam lua in ah, cycle neih tawh va tai mai ni ci a nupa vua. Aman a cycle hawl in ah, a va tai vua leh motor in taih sawnsawn e maw. Motor in taih sawnsawn, phone set in ah, tua bang na buai ung, hehpihna tawh hong tai in ci, kei zong va tai in ah, a pualam pen nak liam lo hi, a khut sung liam in ah, a khe tul liam in ah, tua khit ciang ka liangna ka sa lua ci teh, tua pen dialysis ten zong bangbang hi leh zato a tai masa un, hih bel dam in a kigel thei ci in a, saline a tai leuleu, saline a te tai in a, tua pen X-ray in a, den a X-ray a mate, tua hih teng a a liangguh khat kitan lai sawnsawn e maw, tun tua zong a bawlna bangzah bei ding cih dan khong in a, kamsiatna pan a kamsia to sawnsawn ci mai ni maw. Tua dan in a tuak ahih manin a, ute naute, tuni in a cidam tak a i om nen pen Pasian thupha hi maw. I taksa khat bek in a na sem kei leh i lungtang ahi zongin a, i sin ahi zongin a, tua khit ciang a i kalte in a na sem kei leh a poi mahmah. Tun a kal bang pen na sem lo ahih manin a, kal pen a poimawh mahmahna bang hiam cih leh i sisan pen amah filter ci in a ka dawh dan a, ka ci, bang ci diam, ei a dan a sit maw, tua niangte bang a haihna dan a mate, tua in a a nin teng pen i kal in a na na sit in a, tua a nin teng pen i zun a pai ahi ve. Tua pen kal in na a sep nawn loh ciang a, a sisan pen nin ahih teh amau a lu vai in a, a luak suak in a, tuate nak zo lo, tua a si ziau ding e. Tua in a kal khat a thum vei setpi tawh le pat in a, den a a lim a i muh dan a mate, tua dan a ahih den ahih manin a maw, tuni in a nih vei thum vei zong ci kei hang, pawlpi mite in a i hih theih zahzah mate, 10, 20 pan in a a tungsiah mate, i hih zahzah, mapang ni in a, hiah Sia Kim Pu in a mate, laidal no khat tawh i hih zahzah ci mai ni, i phal zahzah, i hih zawh zahzah ci ni in a, tu kha bei a mate, tu kha bei ciang ci ni aw. En, i piak zawh zahzah gelh lel ding e, tua khit teh khasum sawm a khat khit teh cit piakna i lungsim a mate, tua i piak zawh zahzah pen gelh ding, Topa in a thupha hong pia ding hi maw. Tua kawmkal ah bang om hiam cih leh ute naute, na taksa pen a poimawh zia, na kalte a thupit zia, ihmut kham loh khawng leh mate, tui tawm dawnna, tua khit ciang a sikhum zunkhum khawng i nei a leh, i sikhum zunkhum pen upat piante bang nei, kei bang a nei kai ve tu laitak maw. Tua in a tui kiduh pahpah, i zun khawng suak pahpah, teng a nung lam a ka tai nawh pen tua man ahi ve maw. Ci dan hi in a, i kidop a mate, tuate a kidawm siam ding in a, a hoih pen a i kibawl kei a leh nang le kei zong ni khat ni teh buai ding. Tua hi teh tua pen awareness maw, i phawk ding bek tham lo in a, tua bang a a na buai khinsate bangci dan in a panpih ding ka hiam mate, tua i lungsim khat ah bawl ni in a, tuni in a Lai Siangtho a tawpna hong sim ning in a, tua khit ciang in a, thungetna tomno khat nei ni maw. Hih takah bang ci hiam cih leh, ni tawp ni ciang in a, i Topa in a maw, i Topa in a a taklam mite kiangah bang ci hiam cih leh, ka Pa thupha piakte hong pai un la, leitung piancil a kipan note adingin a kibawlsa kumpi gam hong luah un. Bang hang hiam cih leh, ka gilkial lai-in an nong pia uh hi. Ka dangtak lai-in ka dawn ding tui nong pia uh a, khualzin mi ka hih lai-in zin nong do uh hi. Puan nei lo a ka om lai-in puan silh ding nong pia uh a, ka cinat lai-in nong veh uh a, thong ka kiat lai-in nong hawh uh hi, a ci hi. Tua ciangin midikte in dawng a, Topa aw, ka gilkial lam cikin hong mu a, an hong pia ka hi uh hiam? Na dangtak lai cikin hong mu a, na dawn ding tui hong pia ka hi uh hiam? Khualzin mi na hih lai cikin hong mu a, zin hong do ka hi uh hiam? Puan na neih loh lai loh lam cikin hong mu a, puan silh ding hong pia ka hi uh hiam? Na cinat, na thongkiat cikin hong mu a, hong veh ka hi uh hiam, ci-in a dawng hi. Tua ciangin kumpipa in, a man takpi-in kong ci-in ah, hih ka sanggamte a neu pen khat tunga na bawl peuhmah uh kei tunga hong bawl na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Ute naute, tuni-in ah a kisam khat mate, a neu pen kuamah phawk loh ahi zongin ah, tua kawmkal ah tu laitak a i gen pen Pasian nasem khat ci mai ni maw, a nuntakna tua bangin ah a om i huhnate pen tuni-in ah Pasian in ah kei tungah a sem na hi uh hi, ci-in ah tuni-in ah a thakin ah phawk ni-in ah maw, a tam a tawm ci lo, maizum peuhmah lo ding, i hih zawh zahzah huh in ah i pawlpi khuavak zong i tangsak ding a, Pasian itna zong eite in ah langsak thei ding hi hang ci maw. Tuni-in ah gen nuam ing in ah, Sia Kim Pu in ah a lem dandan in ah mate tua pen hong dong kawikawi ding hi ci maw. Tuni-in ah Sia Kim Pu tungah zong huhna ngen hi ni-in ah, ken thungetna tomno khat hong nei ning aw le. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, Topa Pasian, na tanote na hoih sem dingin ah Topa, nangmah in nong tatkhiat na tanote ka hi uh hi. Ko lakah Topa Pasian aw, a cina ka om ciangin ah kiveh in ah kithuakpih hi ung. Pawlpi sung bek tham lo in ah Topa Pasian aw, mun tuamtuamte ah zong, aw, ka huh kim zo lo uh hangin ah Topa, kote i theih vat leh Topa, kote i vanbatte tungah Topa, nangmah in hong piak tavuante a thakin ah nong phawksak a, ZAC in ah Topa, nangmah na ka sepnate uh Topa, a tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah ahi zongin ah Topa, ka sepnate uh zong tampi om khin. Himah leh Topa Pasian, tuni in ah a thakin ah Topa, ka sanggampa Thang Kap Tuang a dingin ah Topa Pasian, ka geelnate uh nangman na thei hi. Aw ka Pasian, tuni in ah nangmah itna Pasian na hi a, a dahte dahpih in, a kapte kahpih in, a lungdamte lungdampih un cih mah bangin ah Topa Pasian aw, kote in ah ka dahpihna uh leh Topa, ka thuakpihna uh lahna in ah Topa Pasian aw, huhnate kidong ding hi ung. Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in na tanote ompih a, ka lungsim vuah a suak zahzah Topa, nangman Topa, hihte thupha pia in ah amaute a dingin ah ka sanggampa uh nuntak sungah Topa, manphatna lianpite Topa nangman hong neisak a, a pia mimal kimte i a sepna a piakkhiatnate Topa Pasian aw, tuni in ah ngahna lianzaw a thupha tampi om hi cihte Topa, a thakin ah nangman nong lahsak a, a pia ding a kamciam mimal namkim Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, huhna a ngah a dong ahi Thang Kap Tuang, Sia Thang Kap Tuang zong Topa, nangman na Kha Siangtho in ompih in. Leitung mi le siavuante in ah dam thei lo ding ci-a a gensa uh Topa, nangman a na damsak tampi om kawmkal ah na tapa nangman damsak kik a, nangman na nasepnate zomsak in ah Topa, aw Topa, nangmah i nasep lamdangte mite tungah hih biakinn mahmah zong teci a pang thei dingin ah Topa, nangman a lamdang damnate hong piaksak in. Na Kha Siangtho in hong ompih in, nangman hong kem in, hong makaih in. Nangma khut sungah Jesu Khrist min suangin kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam ei le. In ah, Siapa mate, Sia Kim Pu tungah ap ni in ah, i piak zawh zahzah tu kha bei ciang mate, tu kha bei ni 20 ciang khawng ci mai ni maw, kha sum san ciang khawng in ah tua in ah ngaihsun ni in ah, Topa in a pia mimal le i lungsim mate, sep zahzah tua thupha hong pia hen ci hong gen nuam ing. Tu kal pen, tu laitakin ah zato a om ahi mate, Nu Ngaihpi a ding zong thungetna phawk ni in ah, nausia in ah ko zong va pai, tua khit ciangin ah zato lam panin ah a nau zong, mipi cing khat bang phial, kha nga bang hi taite ci-a zato lam panin ah Han lamah zong pawlpi le siate in ah hi thei bangin ah na na huh in ah, vai teng na na siangsak ung maw. In ah Topa in cidam takin ah zato panin ah hong tuah a, Topa hoihna hong muhsak nadingin ah thungetna phawk ciat ni ci hong gen nuam ing. Lungdam. Le, i thuzakte banah mai Sabbath School hun paizia ding zaksakna hong nei ning. Hehpihna tawh mimal kim khat ciatin a na ngaihsak un. A diakin ah nitak hun seh dingte ahi zong maw. Hun uh kong sepsak dingin ah Lia Hoih Nu hi ding a, Mission News genna hong neihsak dingin ah Nu Nuam Lek hi ding hi. Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Melody Gupte hi dingin ah, innsung lesson, khangham lesson hong makaihsak dingin ah Sia Mang Pu hi ding hi. Tua tak ciangin ah, i naupangte hi tengah tutilte luaih manah biakinn sung gamlumna a phattuam zawk deuh nadingin nu le pate in ah a sumpi ding uh a kicingin a kep theih nai kei zenzen uh leh zong no mah paitawm in ah hong piaksak un ci-in ah, siate in ah hong zasak ahih manin ah tua hong zasak sawn ning.